Kardom, Karbi Anglong arat do-an aphanta. Video pangchengche aphrang nanglitum aphan isi kachiningri do. Nanglitum la video abang ke lang-ikpo, seta neli channel abang subscribe kredet titi. Lasi nanglitum aphan kachiningrilo, channel abang subscribe ikvek tha lapente video abang langmesen pulotangte like, comment pi ikvek tha. To tangte video abang le pangcheng ponthu ikrong nang. Kosonlo ko Rongrang ente nangke, festival aphan chisi kedang dolo ma ko nangke. Kopi festival, festival lo. Festival ave te do thekthe mana. Kopi ya. Juntu rak he ko. Kopi anset lo ko anset ke. Pini pina alam do ma ko ho nangthan tha ko. Alam do ave ta nangthan nangtangte mati koli. Lason atok ati alam karju re nangne koli de. Mo ke nangtum pho sen ko ne lo pe. Kopi amonit mati ko nang, kai nang ning chisi he ko. Wo ke mi dam mo chot den mati lo, kai nang ning chisi he ko. Jirpo ejat angbong e, chisi chisi ke mesen nai mati ko. Kopilo nang kai nang langso so la clock bok ke. Mo nang phika avelo bodong chitin kok ma ko nang. Ahok lo ko Bonglong nang ningje ta laso er amonit kai mata ning ithi, kai mata ning ithi. Rap ta hingno, rap re ta hingno. Cheplang plelo ko Bonglong laso amonit. Hem damjui nang ko dai tum ta. He, komarli, kopilo dam tong ke, sarmar ma nangtum, nangpiso nangso do ma la le tong he ha ke. Thala he koli ho, lam chethan si nang mati ko, lahai ke, jirpo ejat angbong do puri koli, to, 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 lam chethan pame si nang ho. To komarli pu pame tha to, pini akam tong vang ma nangtum banghini ke, to koli nangthan tha to. E, ne nang ijui ti ko Rongrang, ajat alam ta ave. Ne nang ke borsi jongsi nang longjui dam nang pusi lasi nang. To ko to kopi alam lo ko nangthan tha ko, pi pusi nang ning thire lo ko nang. Kematha kesung lo. Bonglong ne kephan ne dam lo. Nephan ke ne pu arloso nang ilang pi dam pu tong ho ko ne ning oi ong ko ne ke. Oi, ko Rongrang. Krai lang le ma, nang nangthan ne ma, so pensi. Pu asonte non anke isi bak idea long-et po mati ko. Masi nang nang ning thirong nangthan deren mati ko. To, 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 ne isi bak idea olai po de matha lang ho. So la mati komarli ho, kematha kesung ne ke nangtum jongsi nangrap re pute nephan nangrap bang avelo koli ne kephan kedam lo ko jokje lo bon ko ne ning oi ong ko ne ke. Thi ko Rongrang nang matha chepaso ne ma, ne lo isi idea dolo arjulo. Nang hedi hem pen karjulo, ko jon ni jon thom bak vang ave de non ke. La ne det po mati ko, mo hem vang ave te nangphan chingtung pen jat pen po, la arloso ke hang la ne tengit det po. Laso idea abang si me lo ko Rongrang nang, best idea lo ko la. Mesen lo ko Bonglong nang nangthan bang, laso idea abang best idea lo ko mesen lo ko. To, to, koli pader nang ne lo, dak koli damnang dak. Rongrang, ladak henlo ko nang chiklo jon ni jon thom bak kedo nang adim lo. Choklo ti kali, lahai ke thang na avelo ho. Dolonglo te choklo nephan ke. Noi ko Rongrang, pini ko-an tarik lo ko? Pini he 14 February lo ko. Ente pini kopi arni lo ko Rongrang? Ai ko Bonglong, nang ta joklu pik lang ko di. Pini ke Urmi arni lo pu nang chinine ma ko. Bonglong le kejoklu lo ko Rongrang, nang si kejoklu lo. Ai, kamu ne kejoklu pik lang ko di nang ta he. Pirthe adang amonit chini plup chet plup arni tangdet ta, nang abang ke chinidunde set. Ai ko Rongrang joklu pik lang ko nang ta. Valentine Day lo ti ko Rongrang, pini ke joklu re lo ko. O korjang ke somar aning chedok arni lo ko Rongrang. Itum ta lapu hem arlo chap um pring chokche lo koli, honglom jui dam si inut bak chelang dun mati lo koli. Dak koli honglom jui dam na. Ba koli Valentine Day lo phe pini ho. Chinine pini ko ne ke thangta julongle ko. Hi ke Valentine Day lo pu asonte ne pini ke party thik mati koli. Ai ko joklu detlo ne ta pini thik ke tengne detlo. Rose Day tong ho, Kiss Day tong ho, Chocolate Day tong ho, Propose Day tong ho. Lahai ke ning do la pile. Pini 14 February arni, Valentine Day arni kopi pusi ne ning avedetlo la ho. Ai se loss upor loss lo pini thik ke. Noi ko Buklui. Bela ma chethan tha ko, ethe ta chobai de ko de. Phak de arni nang kopilo ko eklem ke. To, angton bela ma chethan tha ko. Ethe ta nang chobai de ko de anta. Hi ko Rongrang, hak de arni thu ke life along thu ke first time lo ko ning arong tan lo ko so arni thu ke. Nang nang thelongle det van van lo ko Rongrang. So arni thu ke ne ta cheplang an ke cheplang lo. Hei ko Buklui, control, control, control. I can understand your feelings. Chok ko nang chethan de nang ne lo. To ko Bonglong, nang chethan tha ko. Chocolate Day arni nang kopilo ko eklem ke. Angton bela chethan lap ko de, ethe ta chobai ri. To nangthan to. Hei ko Rongrang, chethan la de tomo so e thang. Chocolate Day arni thoke chocolate kecho lok si kangkrang lo. Chocolate nam thu mat chore chore chokore kone. Chocolate so arni thoke pharo pho chocolate nam delo ne. Kecho lok kecho lok. Chocolate lok si pangkrang korok ra. Ai, ko Bonglong, dan lilo, ko nang ta kejok lu par ko di. Chocolate Day arni ke bang aphan si kepi nai, nang bang ke nam hu ba ma chore chore, chu vok vok det. Hi, ko cheplang pli ko Bonglong na. Chocolate Day arni ke nang ning dok arloso aphan si pi nangpo di ko. Kopilo nang nam u ma chu vok vok det ke. Hei, ko jok lu ong ko na. Koson lo komarli ho ante pini ke tovar alom juidun si inut bak cholangdun ma tik bo kali itum ta ho. Da, da, hem arlo chalum vok ke thangta levelo. Tovar alom le juidam rong ho inut bak theklong mene da. Kardom, Karbi Anglong arat do-an aphan ta, neli YouTube channel abang nanglitum subscribe ikvek tha, athe nanglitum la video abang ke lang ikpo sita channel abang ke subscribe redet titi. Lasi channel abang subscribe ikvek tha, lapen te video abang lang mesen pulo tangte like, comment pi ikvek tha. To tangte dome thakme Karbi Anglong arat atum.